paarkümmend aastat tagasi lugesin ma Tšuktši muinasjutte. Need olid tõeliselt hullumeelsed lood. Erilist rahutust tekitas aga muinasjutt ühest hülgekütist, kes hakkas hiiglaslikku usse kasvatama. Mind hakkas nagu painama see küsimus, et kust on üleüldse selline süsee tulnud või miks ta selline on? Ma näitan sulle seda esimest meest. See on see ussi nuume. Selline inimene, kellel on see pea allan elatud, ta elab instinktide tasandil, et põhimõtteliselt ta on nagu loom. Mm-hmm. Et sööb, seksib, magab, tegutseb, aga ta ei küsi endalt kunagi, et miks. What does it mean? It was just lying on the on the pavement in Vienna. Mind hakkas huvitama see, et millised siis on ikkagi tänapäeva inimese ootused ühe muinasjutu suhtes. Duhov yoga stil on должен нам помочь сделать нормальные работы. Samas valdas mind mingi kummaline tunne, et ma hakkan nagu vaikselt selle veidra muinasjutu sisse libisema. Бабушка, ты помнишь какую-нибудь сказку? Сказку. Да, не помню. Уже я забыл всё.